Guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini guys akan kita memancing, dan ini hari Minggu, dan desa Sungai, Kabupaten Sekap. Dan ini spotnya guys, danang, dan ini juga spot ini sungai guys. Nah, pancinya sudah dipasang tuh. Dan alam yang sambar pancinya. Nah, di sini banyak ikan gabus, ikan nila juga ada, ikan patin. Dan banyak nanti mau makan. Oke guys, tunggu nanti kelanjutannya guys. Oke. Gila kecil ya, nggak apa-apa guys, lumayan. Pakai umpan cacing guys, ini cacing merah. Oke, lanjut dulu.
sampai dulu di sini guys, yang cuaca yang ya. Bisa selanjutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.